чотири. 3-4. Раз, два. Хто шагає дружно в ряд? Доброранковський отряд. На місце стой, раз, два. Привітання усім і со святом! Ура! Ви, вядомо, здогадалися, з яким святом ми вас віншуємо. З початком навчального года. А може ми віншуємо, а хтось не хоче йти у школу? Ти що, Кася, нема таких? Наші глядачі – самі розумні глядачі у світі. Яни марять стати ще розумнішими. Правда, сябри? А ось мені літа криху не хапіло, бо я ношу в этом годі зовсім не літнім було. Може, можна що-небудь зробити, щоб канікули подовжити, хоча б на 1 місяць, а? Я б так хотіла. Кася, не видумляй. Ніхто за твоїх «хочу» нічого у календарі міняти не буде. Ведаю. Это я просто так сказала. Могу я помарить? Вядомо, можеш. Ой, а нам повідомлення прийшло. Поглядим. Так, А что это, что это? так. О, гэта відеопаштовка. Всем приветик, я скелетик, ха-ха-ха. Я пошутил, я первоклассник. Я хоть еще не иду в школу, но умею писать свое имя. А в школе я буду хорошо учиться. Хоть я и только пошла в 1 класс, я до школы научилась читать, писать и красиво рисовать. Знаете, что такое школа? А я знаю. Но это там, где учатся. Я сюда буду носить свою любимую игрушку. Вот она. А еще в школе можно найти самых много друзей. Еще и девчонок, и мальчишек, и много-много друзей. В школе не только учатся, но и делают концерты и развлекаются. А еще в школе не только можно учиться, а еще и спортом заниматься. В школе не только уроки делают, а еще и переменки. Я не понимаю детей, которые не хотят идти в школу. В школе же можно столько всему научиться, даже горы можно свернуть. Я желаю всем деткам, чтобы у них была хорошая учительница, чтобы она была красивая, здоровая, и чтобы было много выходных. Мы поздравляем всех девочек и мальчиков, которые идут в школу. Особенно первоклассников. С начала учебного года! Ура! Ми так само долучаємося до віншування. І даримо усім школьникам, і особливо першокласникам, святочний мультфільм. Глядіть, який пригожий малюнок учнів, які йдуть у школу, дослала нам Ганна Сицевич з Лунінця. На усіх дитячих тварах усмішки. І це так здорово, правда, Кася? О, Кася наша де? Увага! Я виходжу. Як я вам апошній піск моди, між іншим. Ну, не ведаю. Пропоную на перепинках у школах дискотеки проводять. Потанчим, а потім знову за парти. Як я придумала? Дик ти гэтую форму для школи пропонуєш? Ну так, пригожа, правда? А ось мені у такій формі не вельми б зручно було за партой сидіти. Зато я модна, Есік. А давайте поглядим, якую форму носять у інших країнах. Давайте. Давайте. Так. Угу. Ого! Якая незвичайная форма! На маратский костюм подобное. А это где такое носят? У Японії, країні узыходячага сонця. Спадницы у девчонок плесированные и гольфы. Гэта обов'язково. А каб гольфы не сползали з ног, школьницы Японии приклеивают их специальным клеем. Уявляю, як гэтыя гольфы потым адклеивать. А вось такая форма у школьників Куби. Тут обов'язково гальштук, який може бути червоного чи блакитного кольору. А у Индонезии одежда для школьников отрозивается по колеру на разных этапах навчання. Неизменным застається только белый верх. Зато коли вучні Індонезії заканчивають школи, вони розмальовують свою форму у різні кольори.
мне подобаецца. Ой, а гэта што? Таксама школьная форма. Яна ж на звычайны халат падобная. Такие халаты, Кася, носят школьники Бутана. Школьная форма нагадывает национальное оденье этой краины. А что? Вельмі зручно. Можно таким халатиком замаскировать разные речи. Цацки, там цукерочки. И наставник не заўважыць. А раней школьники Бутана подручники и необходные речи носили не у портфелях и рюкзаках, а у такой вот форме. Молодцы! А мне подобается форма наших белорусских школьников. Пригожая и зручная. И мне подобается. А можно я дам пораду всем школьникам? Пытаешься? Вядома, можно. Сябры, старайтесь выглядать стильно и аккуратно в школе, как на вас было приемно поглядеть. Вось. Правильно, пришли до дому, одразу переапранулись. А школьную одежду на вешалку и у шафу. Я заўсёды так раблю. Ты у нас, Варочка, не просто пригожая и таленовитая. Ты у нас малайчинка. А вось мне інший раз часу не хапае свої речі скласти. Столькі справ. Ой. Необходимо, Кася, такую звычку выпрацоўваць. Кожный день не забываться. Ну, добра, я паспрабую. А зараз давайте не забудемся про нашу добрую звычку. Я здогадался. Пропонуешь мультик поглядеть? Усе сходные? Пытаюся. Ад мультика, Варочка, яшчэ ніхто ніколі не адмаўляўся. Вось, паглядзіце, якія ў мяне шыткі прыгожыя для заняткаў. Ай, пахнуть так смачно. Сшитки, Кася, призначены для того, каб у іх писать. Правильно я кажу, Вара? Это так. А я чамусьці люблю новые рэчы спачатку панюхаць. Яны заўсёды чысцінёй пахнуць. Значит, ты калісьці была собакам. Яны ўсё на нюх вызначаюць. Я? Собакам? Ці кошкой. Чули про реинкарнацию? Что? Реинкарнацию. Існуе версия, что мы живем не один раз. И в минулом житті могли быть кем заўгодна. Я не веру. А я б хотела, каб так было. Толькі уявіце, я у мінулым житті птушка. Высоко лятаю, усіх бачу. А зараз я прыгожая зайчаня. А ў будучым. Может, китом будешь? Китом? А я ведаю, Лесик, чему ты про кита узгадал. Хочешь подвести вынікі одной нашей разважалки? Менавіта так. Нагадываем, як яна гучала. Я вам загадываю о каком-то животном мире. Это животное живет в море. Оно может обходиться и с воздухом, и без воздуха. Оно рождает детей из живота, а не из икры, как остальные рыбы, и кормит их молоком. У него то ли голова с половиной телом, то ли тело с половиной головы. У него на животе есть дырка, через которую проступает фонтан. Оно самое большое животное, даже, наверное, млекопитающее в мире. И рассказывала нам Даша про кита! Усе гледачы, хто написал нам, дали правильный отказ. Молодцы. А пераможцамі на гэты раз сталі ты, дзяўчынкі і хлопчыкі, лісты і малюнкі якіх мы атрымалі першымі. І гэта Аленка Коханова з Мінска. Вот. І Лизавета Островская з Новоградка. Мы віншуем вас, сябры, і чакайце невялікія падарунчыкі ад нас і часопіса «Рукзачок». А тым, хто яшчэ не прымаў удзел у нашых конкурсах і віктарынах, але б вельмі хацеў гэта зрабіць, мы нагадваем нашы дабраранкаўскія адрасы. Паштовы 220 114, город Минск, улица Макаёнка 9. Ці электронны добраранак tv@gmail.com. Спадзяемся, што і нашы пастаянныя гледачы таксама застануцца аматарамі дабраранка і будуць актыўна ўдзельнічаць ва ўсіх нашых конкурсах і віктарынах. А мы постараемся, каб і ў новым сезоне наша перадача была цікавай, пазнавальнай і абавязкова вясёлай.
А зараз яшчэ один мультик. Ну і ўсё, надышоў час развітвацца. Наперадзе новы дзень. Няхай ён будзе яркім і насычаным. А яшчэ лёгкім і вясёлым. А мы, як заўсёды, сустрэнемся зранку У нашым добраранку!